Gece burada kaldığınız için çok mutluyum. Bakalım Kayyu bu hikayede neler yapıyormuş. Hikayemizin adı Kayyu Yatıya Gidiyor. Her şey Kayyu'nun arkadaşı Leo'nun onu yatıya kalmaya davet etmesiyle başladı. Kayyu ve annesi Kayyu'nun çantasını hazırlıyorlardı. Kayyu, sence bir şey unuttuk mu? Pijamalarımı. Haklısın canım. Leo'ların evinde kalacaksan pijama götürmen gerekiyor. Peki, şimdi her şey tamam mı? Evet. Kayyu şimdiye kadar ilk kez bir arkadaşının evinde kalmaya gidiyordu. Ve çok heyecanlıydı. Hadi bin Kayyu. Eminim bir şey koymayı unuttuk. Ama ne olabilir ki? Ha, bir düşüneyim. Pijama... Aldık anne. Diş fırçası. Aldık. Oyuncak ayı. Almadık. Oyuncak ayıyı unuttuk. Güzel, artık her şeyi aldık. Hazır mısın? Leo'nun babası bahçelerinde bir ağaç ev yapmıştı. Ve Kayyu da içinde oynamayı çok sevmişti. Leo, Kayyu, yemek vakti. İkiniz de buraya gelin. Ellerinizi yıkamanız gerek. Kayyu şüphesiz Leo'ların evinde çok eğleniyordu. Ama yemek vakti geldiğinde kendini birazcık yalnız hissetmişti. Annesini, babasını ve evini özlemişti. Aç değil misin Kayyu? Evet, açım. Bakalım yemeğini kim önce bitirip güzel bir tatlı yemeği hak edecek? Bir süre sonra Kayyu ve Leo'nun yatma vakti gelmişti. Kayyu, Leo'ların evinde diş fırçalamanın bile eğlenceli olduğunu düşünmüştü. Ama yatma vakti gelip çattığında Kayyu annesini, babasını ve evini çok özlediğini fark etmişti. Giderek üzülmeye başlamıştı. İkiniz de yatmaya hazır mısınız? Hadi yatağa yat Kayyu. İyi geceler tatlım. Söyler misin Kayyu, bir problem mi var? Evet, gitmek istiyorum ben. Bak sana ne diyeceğim. Neden gidip annene telefon açmıyoruz? Eve gelmek istiyorum anneciğim. Ayıcık da eve gelmek istiyor mu? Ayıcık mı? Zavallı ayıcık. Çantanın içinde kaldığı için kendini çok yalnız hissediyordur. Ve eminim o Leo'ların evinde kalmayı çok istiyor. Kayyu ayıcığını çıkarttıktan sonra artık eve gitmek istememişti. Ona sımsıkı sarılmıştı ve kocaman bir öpücük vermişti. Ayıcık şimdi daha iyi mi? Evet, çünkü ben ona sımsıkı sarılıyorum. Harika. İyi geceler, tatlı rüyalar. Kovalasın bizi tavşanlar.